mal de vin, fin, fin, on y est. Tine la gaï. Yo kananu mokea kelia Kaina bomize la pona baninga e Lelo na butunga na pansi na loti pe na bongoli Na kabeli yo wakai motema parce que déjà en 62, lorsqu'il s'est rencontré avec Kale ici à Paris, eh bien, il a dit intégrer l'African Jazz avec les deux Chumamba pour sortir un album qui a été aussi un très grand succès parce qu'à l'époque, déjà, la chanson Africa Mokilimo Bimba qui constitue le générique de notre émission a été faite par l'aide de Manu Dibango parce que c'était un saxophone. Ensuite, en 1970, Manu Dibango, Kale Jeff, Doc Gonzalo et Soujon Serge ont reconstitué l'African Jazz en faisant ce qu'on appelle soi-disant la world music à l'époque, avec l'African Team. Ils ont fait des chansons qui sont restées des types pour la musique congolaise moderne. Parmi eux, nous avons Laurent Fantôme. Thank you.
Pour la rendre plus écoutée à travers les générations. Voilà pourquoi, après sa mort, une orchestre cubaine est venu à Kinshasa en 83 pour essayer de pleurer Calais. Et ils ont chanté en lingala, la langue des Calais, pour lui rendre hommage. Écoutons la chanson. Valia, c'était là un hommage que nous avons rendu à Kabasele Tshamala, l'auteur de l'hymne des indépendances africaines, à savoir Indépendance Tcha-Tcha. Pour ceux qui ne le connaissaient pas, mais à travers cette émission, j'espère que vous avez quand même appris à le connaître un petit peu. Si vous voulez avoir de plus amples explications sur sa personne, sur sa vie, eh bien, il faut aller sur Internet et taper seulement biographie des grands calais de Kabasele Tshamala. Vous aurez de plus amples explications, même ce que moi j'ai pas dit à travers l'émission.